Рӕстӕй ӕма ӕвӕллайгӕй ка косуй нӕ мадӕлон ӕвзаги, нӕ зонади къабӕзти райрӕзтбӕл, ечи ахургӕндтӕн аргъ нӕййес. Устур хуӕрзти бацудӕй е адӕмӕн нӕ равдисти хъайтар дӕр, лингвист, мифолог, фольклорист, этнограф, филологон наукити доктор Абайти Васой номбӕл Цӕгат Иристони гуманитарон ӕма социалон ӕртасӕн институти хестӕр наукон косӕг Тахъазти Федар Мӕхӕмӕти фурт. Хӕларзӕрдӕ, ӕнӕхийнӕ ӕма уӕздан адӕймагӕй федар. Куд ахургонд, уотӕ ба лӕги деси ӕфтауй ӕ гъудий логикӕ ӕма ӕ арф наукон эрудици. Фидар Магометович – это ученый с очень широким кругом интересов, научных интересов. Он лингвист. Он очень много сделал для подготовки словарей, учебников, самоучителей. Фидар Магометович – фольклорист. Он великолепно знает наши тексты. Он хороший текстолог. У него много монографий, посвященных фольклору и мифологии. Кроме того, Фидар Магометович внес свой весомый вклад в изучение религии осетин, в частности, ислама. Не остался он в стороне от изучения современных процессов. Это влияние интернета на современное общество и прочее. Фидар ами косуй рагӕй. Чирӕстӕги зонун, е чирӕстӕги йӕ хъиамӕтти устур бӕркадӕджийнадӕ ес. Мӕнӕ ку ркӕсӕн библиотеки полкитӕмӕ, уӕд ечи полкити уотӕ зӕгъун гъӕуй, алли полки дӕр мӕнӕ ӕвзаги фӕдбӕл чи гъуддӕг чи кинугитӕ ес, уони хсӕн е куститӕ ес. Ӕвзаг ка нӕ зонуй, уонӕн ечи кинугитӕ нцӕ устур ӕнхус ма устур хъаурӕ. Мӕнӕ уникум, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕн мӕн ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ йемӕ ныхасгӕн дӕр тынг ӕнцон у, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕны, дзуапп дын ратдзӕни мӕ тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Рагӕй дӕр кӕрӕдзи ахӕм отделы уый мӕм ӕрбаста, уымӕ мӕ зыдтой иууылдӕр. Кӕд дӕ фӕнды ссарын фидар кӕм и, зӕгъгӕ, кӕд Эльбрусмӕ бады, Эльбрус та уым бады, зӕгъгӕ, мӕнӕ хёй цы амоны, зӕгъгӕ, этнографы уӕвгӕ дӕр, стӕй мӕнӕ Нарты кадджытӕ дӕр. Ахӕм тынг ничи зоны махмӕ ирон ӕвзаг. Дыууӕ варианты дӕр, ирон дӕр ӕмӕ дыгурон дӕр. Ӕз уотӕ зӕгъдзӕнӕн ма федар цӕйбӕрцӕ хъиамӕт кӕнуй, ма цӕйбӕрцӕ скъухчийнӕдтӕ ес адӕни размӕ федарӕн, адӕн ма ӕхсӕнадӕ ка уойбӕрцӕ аргъ нӕ кӕнунцӕ. Ма хеубӕл дӕр расагъӕс кӕнун гъӕуй, ӕвӕдзи. Исони бон нӕ фӕсевӕд ка нӕ сувӕллӕнттӕ етӕ цӕмӕй зононцӕ не гъдау дӕр, не взаг дӕр. Нӕ адӕни хаттӕн уодзӕнӕй федӕнуат. Ма уобӕл ба архайунцӕ федари хузӕн адӕнтӕ. Е чи дессӕгтӕ кӕнуй, е чи тӕлмацтӕ скодта, е куд федар хӕссуй мадӕлон ӕвзаг. Хъӕбӕр устур арфӕ ечи гъуддаг ке хӕссудтай, сӕрмагондӕй, федарӕй, бӕрзондӕй ке ӕвӕруй хеуой туххӕй. Тахъазты Федар мӕнӕ ирон адӕм сӕ хуыздӕрты куыд схонынц, алцӕмӕй ӕххӕст адӕймаг у. Куыд ахуыргонд, куыд наукон иртасӕг, йӕ куыстытӕ сты бӕрнон ӕмӕ алывӕрсыг. У уӕларвон цӕхӕрӕй хайджын, уымӕн ӕмӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ хорз хъуыдытӕ йӕм и. Лескени гъӕубӕсти Тахъазти Мӕхӕмӕт ӕма Асиатӕн дуйней рохсмӕ рацудӕй берӕ цӕуӕт, фараст сувӕллони. Уони хӕццӕ ба ма исхастонцӕ Мӕхӕмӕти хуӕри сувӕллони дӕр. Нӕ равдисти хъайтар Федар адтӕй ӕстӕймаг сувӕллон. Стур бийнонтӕ адтан. Мӕ мадӕ Ӕгъузартӕй адтӕй. Мӕ фидӕ Ӕртӕ анзи раскулачиватгонд адтӕй. Ма ӕд бийнонтӕ сӕ хӕдзарӕ син байстонцӕ, ӕрвистадтӕн ӕма гъӕуӕй сӕ нӕ рарвистонцӕ, уой туххӕн ӕма гъӕуккӕгтӕ син сӕ сӕрбӕл исдзурдтонцӕ ӕма байзадӕнцӕ. Тугъди размӕ директорӕй куста скъолай. Та фенур мӕ мади ӕрхудта, чи бон райдӕдта тугъди, чи бон. Тугъд ку райдӕдта, уӕд ӕртиккаг бон ӕхуӕдӕг фӕццудӕй скъоламӕ военкоматмӕ балӕвардта гӕгъӕдимӕ барвӕндонӕй рандӕй. Курски дуга ке фӕххонунцӕ ма хечи тугъди, хечи тъуфуле бахаудтӕй, ма хе уоми цалдӕр цӕфи фӕцӕй. Цалдӕр хатти райстонцӕ нӕхемӕ гӕгъӕди ке фӕммардӕй, уой туххӕй дӕр. Фал Лескенмӕ тугъдонтӕй фиццаг исӕздахтӕй. Нӕ мадӕн сӕйрагдӕр и адтӕй ма цӕмӕй сувӕллӕнттӕй имӕ уӕддӕр еске фӕккастайдӕ. Фал нӕ фидӕ ба ӕ сӕйраг гъуддаг уобӕл нимадта ма ахур, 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 еске цотӕ уӕхуӕдтӕ, уӕхецӕн, зӕгъгӕ, ку нӕ ахур кӕнайтӕ, уӕд нечи суодзиайтӕ ма мӕн хӕссун, зӕгъгӕ, сумахмӕ нӕ кӕсуй, фал, зӕгъгӕ, уӕхе хӕссун, зӕгъгӕ, уӕ бон куд уа. Сувӕллонӕй Федар берӕ уарзта кинугутӕ кӕсун. Хӕдзари дӕр адтӕй берӕ кинугутӕ, удта арӕх цудӕй гъӕуи библиотекӕмӕ дӕр. Хенур фиццаг къласӕй дӕсӕймаг къласмӕ хеуоми киунугӕ нӕ бакастан, ӕвӕджи уӕхӕн нӕ байзадӕй. Фал мӕмӕ дессаг ба хъӕбӕрдӕр киунугӕ кастӕй. Нарти кадӕнгитӕ нӕ фидӕ фӕммадзал кодта мӕнӕ тугъди фӕсте Нарти кадӕнгитӕ рацудӕнцӕ. Хеуони ма сӕ мӕ хестӕр ӕнсувӕртӕй ескӕдӕр некӕд ракодтонцӕ, уой туххӕн ма сӕ нӕ уагъта, зӕгъгӕ, фесӕфчайд. Еунӕг мӕнӕн адтӕй барӕ лӕвӕрд. Ма райсӕнӕ ма ӕркӕститӕ кӕнӕ, расӕ кӕсӕнӕ, фал иронау адтӕй ма дзӕбӕх лӕдӕргӕ дӕр нӕ кодтон. Фал уӕддӕр мӕмӕ цӕмӕдес адтӕй, хъӕбӕрдӕр ба мӕмӕ цӕмӕдес уомӕй адтӕй, ма ин уотӕ устур кадӕ ке кодта нӕ фидӕ, уомӕ гӕсгӕ ӕвӕджи. Ӕригон адӕймагӕн ӕнцон нӕ фӕууй исбӕлвурд кӕнун, цӕхӕн дӕсниадӕ равзардзӕнӕй федӕни ӕхецӕн. Федар ӕригонӕй филолог исунбӕл гъуди дӕр некӕд ракодта. Скъолай фӕсте бацудӕй ӕфсӕддон училищемӕ, фал си ӕ зӕрдӕмӕ нӕ бацудӕй ма ӕ гӕгъӕдитӕ фӕстӕмӕ райста. Рӕсӕгъгӕй Федари зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй философи, фал ӕппундӕр нӕ рӕстмӕ кодта уоми дӕр ӕ гъуддаг. Нӕ мадӕмӕ устур кадивӕрд адтӕнцӕ мӕнӕ ӕфсӕддон адӕн ӕфсӕддон форми ка фӕууидӕ, етӕ. Ма ӕвӕджи е дӕр мӕбӕл чидӕр фӕббӕрӕг ӕй ма. Филологон факультетмӕ ку бацудтӕн, уӕддӕр си куд фӕззӕгъунцӕ ма къела нӕ гъӕр кодта. Ма фиццаг къурси фӕсте рандӕуйнаг адтӕн Ростовмӕ, философон факультетмӕ раййевун. Ма фӕццудтӕн декан мӕ хӕццӕ ку радзубанди кодта, уӕдта, зӕгъгӕ, рацо, зӕгъгӕ, дӕ документтӕ рахӕсс ӕма, дан, дуккаг курсмӕ райсӕн. Фал ами ба декан нин адтӕй Габисова. Ма мӕ ракӕнӕ бакӕнӕ хенур дӕ цӕмӕн гъӕуй, зӕгъгӕ, мӕнӕ ма биччеу дӕр уоми ку ахур кӕнуй, ма, дан, хенурӕй уой дӕр цӕмӕн гъӕуй, зӕгъгӕ, чи суодзӕй, нечи, зӕгъгӕ, чи философи кӕми гъӕуй, зӕгъгӕ. Уӕхӕн дзубандитӕй ма мӕ фӕстӕтӕрӕ-фӕстӕтӕрӕ кодта, уӕд мӕ ба ахури анз райдӕдта, ма кумӕ ма цудайнӕ, ма байзадтӕн. Ма растин ку зӕгъон, уӕд абони уӕнгӕ дӕр ин боз дӕн, ке мӕ нӕ рауагъта. Ма мӕ документтӕ ке нӕ равардта, уой туххӕй. Фидары бирӕ азтӕ зоны, иумӕ ахуыр кодтам филфакы. Фидар уыди ирон отделение, стӕй уырыссаг отделение. Иннӕ лӕппуты хсӕн бӕрӕг дардта. Бирӕ куыста, бирӕ зыдта ӕмӕ йӕ адӕм уарзтой. Карӕй дӕр уыди гыццыл хистӕр махӕй. Хъӕбӕр тухгин ахургӕнгутӕн мин адтӕй. Хъӕбӕрдӕр ба мӕбӕл ка фӕббедтӕй, зӕгъгӕ, ка фӕббӕрӕг ӕй, зӕгъгӕ, ку зӕгъон, еудта мӕн Салӕгати Зоя. Ӕма Шамил, Джиккайти Шамил. Шамил алли фарстамӕ дӕр ин хевӕрцон гъуди адтӕй, ма ечи хевӕрцон гъуди кӕй. Е ба студентти дӕр разӕнгард кодта сӕхе сагъӕс кӕнунбӕл. Уӕдта Шамили хузӕн ирон литературӕ дӕр, уӕдта фольклор дӕр неке зудта. Уомӕй фулдӕр ка зудта, уӕхӕнттӕ дӕр адтӕй, фал е куд арф лӕдӕрдтӕй, уотӕ мӕнмӕ гӕсгӕ неке лӕдӕрдтӕй. Филологон факультети федарӕн ӕ дипломон разамонӕг адтӕй психологон наукити кандидат Хадзихъати Хаджимӕт. Хъӕбӕр рази си байзадӕй Федар. Хаджимӕт баархайдта, цӕмӕй студент уӕвгӕй Федар рандӕуа Дигоргоммӕ, Мӕцути скъоламӕ ӕма уоми косгӕй ӕртасӕн куст дӕр кӕна. Дипломон кустбӕл мӕнӕ нуртӕккӕ компьютер ралхъевунцӕ ма цӕвӕг гъӕуй, уой уордӕги рафинсунцӕ. Мах рӕстӕги ба хенур мӕнӕн мӕ сӕри дӕр нӕ бацудӕй, уӕхӕн гъуди ма еске мӕ бӕсти ниффинсӕй, зӕгъгӕ. Мӕцути интернатти кустон ма гъӕутӕбӕл еунӕг Дигоргоми нӕ, фал хенур хеуӕттӕ Алагири коми дӕр, Курттати коми дӕр, ӕгас гъӕутӕбӕл дӕр фестӕгӕй ӕрзилдтӕн. Федар айдагъ куд ахургонд, доктор филологических наук, уотӕ нӕ, фал ма ахури фӕсте берӕ ӕнзти фӕккуста скъолай. Нур Мацути скъолай дӕр фӕккуста, хонхи ма ин е равардта бундор ӕзонундзийнӕдтӕ ка уонӕн. Цас фӕкуыста, уыйас фембырд кодта ӕрмӕджытӕ. Мӕнӕн адӕм цытӕ дзырдтой уыцы ӕрмӕджытӕ. Уый та уыди 22 азы размӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Хёд цытӕ ныффыста, уыдон ӕртӕккӕ сты историйы. Хӕрзсӕдз азы раздӕр мах цытӕ ныффыстам, экспедициты фӕцыдыстӕм, Фидаримӕ дӕр уыдыстӕм, ӕмӕ Дыгургомы дыууӕ хорз экспедици нын уыди. Уыдон дӕр сты ӕртӕккӕ историйы, афтӕ зӕгъӕн ис. Тахъазти Федар ӕ ном дӕр уӕле, федарӕй царди дӕр ӕма зонадон кусти дӕр. Наукон куст ӕнӕзӕрдихудтӕй кӕнун ӕма зин фӕрститӕн дзуӕппитӕ агорун, е ӕй федарӕн ӕ нисан. Бӕлвурдӕй, науки дуйнемӕ дуар уой туххӕй байгом кодта ӕ арфдӕр рауӕнти лӕгӕрдунмӕ. Я знаю Федара Магометовича уже много лет, и за все эти годы поражаюсь его трудоспособности. Список его достижений огромный. Это около 27 книг, больше 120 статей на самые различные темы. Всегда он меня поражал своей врожденной интеллигентностью, мягкостью, терпимостью. Дмитрий Сергеевич Лихачев сказал, что такое настоящий интеллигент. Это человек особого склада, который характеризуется терпимостью, многосторонностью знаний и бесконечной любовью к родному слову. И вот все эти качества, которые отметил Дмитрий Сергеевич Лихачев, они как никого вот характеризуют Федара Магометовича. Ныртӕккӕ адӕм хцайы куы нӕ кӕной, пайда куы нӕ кӕной, се ргом ӕндӕрырдӕм аздӕхынц. Фӕлӕ фидар хер куы бакӕсӕм, уӕд бирӕ азты квартирӕйы дӕр фӕцарди. Мӕ хер же хъуыды кӕнын тыххӕй амӕлттӕ кодта, цыдӕртӕ кодта, стӕй фӕс тыххӕй кредит райста ӕмӕ уӕд сламал кодта ӕмӕ йын хер балхӕдта. Мӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр ма фидын хъӕуы уыцы кредит дӕр. Фӕлӕ ахӕмтӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ерӕй уӕддӕр зыдтой ме ӕххуыс ын кодтаиккой, дӕ куыд. Нуртӕкки рӕстӕги куст бакосун еу гъуддагӕй, фалӕ ма ечи кусти ба мӕнӕ киногитӕ искӕнун. Ну, чи рӕстӕгӕй уй зонун, ма ечи рӕстӕги ӕхцати амӕлттӕ дӕр кӕнуй, мӕнӕ институт дӕр ин ӕнхус кӕнуй. Фӕстаг рӕстӕги ба бустондӕр е хъаурӕ саразта дигорон ӕвзаги туххӕй. Ма уой фӕдбӕл ниффинста берӕ кинугитӕ. Еу мӕнӕ словарь. Иннетӕ ба хуннунцӕ самоучитель. Ӕвзаг ка нӕ зонуй, уонӕн ечи кинугитӕ нцӕ устур ӕнхус ма устур хъаурӕ. Ке фӕндӕуа, е ечи кинугитӕбӕл дигорон ӕвзаг ӕнцонтӕй исахур кӕндзӕй. Библиотекӕмӕ цӕунцӕ, ма ечи кинугитӕ агорунцӕ, мӕнӕ нӕхе республики ка цӕруй, етӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ Мӕскуйи ка рцӕуй, уӕхӕнттӕ, удта иннӕ бӕстӕй ка ацо бустондӕр ба мӕнӕ Турцийӕй ка рбацӕуй, етӕ бафӕрсунцӕ ма бачийнӕ кӕнунцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕцӕгӕйдӕр е устур хъаурӕ ӕй. Фӕндуй сӕ, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг хуӕздӕр зонунцӕ. Чи зонунцӕ, уомӕй фулдӕр ка нӕ зонуй, уой ба хъӕбӕр фӕндуй, куд ӕй базона, уотӕ. Хаттӕй-хатт сӕ бафӕрсунцӕ, кӕми сӕмбӕлуй балхӕнун. Берӕ рауӕнти фӕккустон. Кустуӕттӕ дӕр фӕйнӕхузи кустуӕттӕ адтӕнцӕ, ма берӕ хузи коллективтӕ адтӕнцӕ. Фал ами ци коллектив ес, уӕхӕн коллектив ба некӕд некӕми адтӕй. Уӕхӕн хуарз коллективи хсӕн уӕлӕмӕ уал анзи косун, астӕмӕ инсӕй анзи косун. Абони уавӕртӕмӕ гӕсгӕ дессаг уой медӕги ма куд дӕсни ахургӕндтӕ нӕмӕ ес. Гъе, уӕдта архайгӕ дӕр, ӕнтӕсгӕ дӕр син берӕ кӕнуй. Ма мах кусти ба бона ас сахатти ку косай, уӕд дин нечи бантӕсдзӕй. Фал цуппӕрдӕс сахаттемӕй минкъийдӕр ку косай бона, гъе уӕд зӕгъун ӕнгъезуй, неке нечи фӕййиндзӕй дӕ кустӕй, зӕгъгӕ. Ӕма инун ба берӕ кӕнунцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба хатдзӕг скӕнун ӕнгъезуй, нур цӕйбӕрцӕ косунцӕ. Гъеуой. Хӕдзари сӕумӕй исбадун кустбӕл, ма еу дууадӕс ӕхсӕвӕ дууадӕс дууӕ сахаттемӕ косгӕ фӕккӕнун. Мӕ бийнойнаг ма хӕдзари ку фӕууй дӕ фарнӕ берӕ, фал уӕд мамӕ е исистун кӕнуй, уӕддӕр, зӕгъгӕ, ӕндӕмӕ рацу, зӕгъгӕ, еу сахат тезгъо кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма берӕ хӕттӕлти цӕугӕ дӕр нӕ ракӕнун, уой туххӕн нӕ евдӕлуй, зӕгъгӕ, ма хӕдзари еу аварӕ иннӕ авармӕ рауай-бауай ракӕнун. Ма зӕгъун, мӕ фагӕ ратезгъо кодтон, ма бабӕйттӕ сбадун. Адӕймаг цыфӕнды куыст куы кӕна, уӕддӕр сӕйрагдӕр сты йӕ мидхъуыдытӕ, йӕ удварн ӕмӕ адӕммӕ цы зӕрдӕ дары, уыцы миниуджытӕ. Ермахӕн нӕ куыст куыд арӕзт у, алчидӕр нӕ кӕд хицӕнӕй кусы, уӕддӕр кӕрӕдзиуыл тынг баст стӕм ӕмӕ ӕрфидармӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи наукон къабаз нӕ, ӕмӕ алчидӕр йыл лӕмбынӕг кусы ӕмӕ ӕнӕафӕрсгӕ кӕрӕдзийы нӕ вӕййӕм. Ӕмӕ ӕрфидармӕ куы ӕрбацӕуа адӕймаг цыфӕнды афон дӕр, ӕнӕвдӕлон куы уа, уӕддӕр, уӕд уыцы зӕрдиаг дзуапп ратдзӕни, алцыдӕр радзурдзӕн, ницы басусӕг кӕндзӕн. Тынг уӕздан адӕймаг у. Ирон адӕммӕ афтӕ дӕр фӕдзурынц, ӕмӕ цӕмӕй адӕймаджы хуыздӕр базонай, фӕндагыл ацу йемӕ. Мӕ 2016 азы Федаримӕ ӕмӕ не мкусӕг Сацаты Эльбрусимӕ ацыдыстӕм Дагестанмӕ, Дербентмӕ наукон экспедицийы. Уым мах раиртӕстам рагон ирайнаг адӕмы цард, истори, се взаг, се гъдӕуттӕ ӕмӕ рабӕрӕги ӕмӕ алайнаг байзӕддӕгтӕ кӕй сты, уый. Ӕмӕ уым фидардӕр йӕхи равдыста тынг лӕмбынӕг кусӕгӕй, куыд ахуыргонд, адӕмимӕ йӕ бон дзурын куыд баци, стӕй ма фидар ӕвзагыл дӕр бакуыста, стӕй этнографион ӕрмӕгыл дӕр бакуыста, фольклорон фарстатӕ дӕр раиртӕста. Ма куыд адӕймаг тынг ӕнцон уыди архайӕн йемӕ, ӕмӕ нын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр цыдӕр зонынады хос фӕци. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон у уый, ӕмӕ Фидаримӕ нын ис иумӕйаг куыстытӕ. Цалдӕр статьяйы бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ дӕ фарсмӕ ахӕм зондджын ӕмӕ кадджын ӕмкусӕг куы балӕууы, уӕд уый у уӕлдай ӕхсызгон. Фонджмассажозутун ӕмӕ сом айбӕрц кусын, фӕлӕ уимӕ розмӕ уыди хом. Йӕ бозунгӕстӕм йӕ кондитоцкий фысто. Здар йӕ дӕр бостӕм фыссын бойттун ма ви хистӕр фылдӕр зыдто мӕйвай офор. Ом нам хур сӕумӕй ума. Исты форсодам ко зӕгъӕм фольклорӕй, уӕд фольклористтӕ джи, история историктӕ, этнологтӕ, лингви олшыдӕр. Нӕ ма бошумя бофарс ма Федорма дӕр ёрах боштома ма этнологи ма фольклор вохсысты. Одимогам ку бошао исты хъуыддогы фӕдыл. Уӕдты нофта мӕнӕ нӕмӕвдал титтана зӕгъджин, фӕлӕ ӕрбодджин дима, ӕрныхос кӕнджин бӕстон куыд офтаднӕй бошомонджин, йӕ рӕстӕг дын нӕ бовгъоу кӕнджин. Ниахи навдалон никуы Еревна зам шолходдӕр боштан, иуходдӕр мын нӕмӕвдалын нӕ зохто. Тохт куы кӕнуӕддӕр дын ӕй бӕстон бомборын кӕнджини. Нӕ зонади ӕртасуйнаг къабӕзтӕ нцӕ хъӕбӕр берӕ. Уомӕ гӕсгӕ Федар финсуй кинугутӕ ӕма монографитӕ морфологи ӕма лексики, нарти кадӕнгити ӕма этнокультурологий, адӕмон педагогики, дини фарстати ӕма уотӕ идарддӕр. Мировоззренческие самые интересные и самые значимые, конечно, это Дигорско-русский словарь и самоучители и по осетинскому иронскому, и по дигорскому языкам, конечно. Это издание царцятских сказаний. Это очень значимое издание. Мы работали с ним над книгой «Осетинские народные изречения», «Дигорские изречения». И я его тогда узнала как очень целеустремленного человека, бескорыстного, основательного, но очень принципиального. Настолько бескорыстного, что когда он узнал, что вот эта книга выходит, а эта книга интересная, она стала библиографической редкостью, он даже ни одного вопроса не задал о том, какая там будет финансовая там какая-то награда ему или оплата. Нет, ему ничего не нужно было, лишь бы вот эта книга увидела свет. Енур Федари кустита канца, онын хъӕбӕр зин аргъ искӕнӕн. Айдагъ сӕ нимӕдзӕ кай, е дӕр хъӕбӕр берӕ рӕстӕг гъӕуй, цӕмӕй сӕ лӕг панимая уой. Ӕртиккаг къласӕн дӕр ниффинста, цуппӕрӕймаг къласӕн дӕр. Мӕнӕ гьенур кӕд скъолати ма Дигорский дӕр, Иравский дӕр, Дигорский райони дӕр ахур кӕнунцӕ, гье ӕй Федари фӕрчи. Мӕнӕ самоучитель дигорского языка ке рауагътонцӕ. Уӕхӕн дессаг киунугӕ ӕй, ма Уӕрӕсей ка нӕ дзурдта мӕммӕ, чи амалӕбӕл фӕххуӕстӕ нечи киунугӕ уӕхӕн нӕ адтӕй. Удта ӕ презентаци кай, гье ба гье уотӕ бахӕлӕф кодтонцӕ, ма буквально, уруссагау зӕгъдзӕнӕн, в один миг эта книга стала библиографической редкостью. Уӕхӕн дессаг киунугӕ разиндтӕй. Федары чиныджы мӕ къухтӕм куы нӕ райстаин, ома Царциаты таурӕгътӕ, уӕд мӕ иртасӕн куы ссива, уый ӕз никуы бакодтаин. Томайты Лариса диссаджы сылгоймаг, тынг зондджын сылгоймаг. Афтӕ дыууӕйӕ архайӕм ногдзинадыл. Лариса чи у, хауимӕ фемхиц кодта Федармӕ, Федары чиныгмӕ. Ӕз Царциаты тыххӕй ныффыстон 20 статьяйы фылдӕр. Федары чиныг чи у, уый у, афтӕ зӕгъӕм, ног райдайӕн нӕ истори ӕмӕ нӕ этнографи. Уый тыххӕй Федары схонӕн и ахуыргонд импульсант. Ома импульс радта, цӕмӕй альтернатива фӕзына нӕ зонындзинӕдты, нӕ историон ӕмӕ нӕ этнографион зонындзинӕдты. Ӕмӕ мах бындурӕй райхалӕм, куыд сӕвзӕрдысты нӕ адӕм, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Зынгӕдӕр бунат ӕ наукон кустити ӕхсӕн ахӕссуй Федарӕн ӕ дигорон-уруссаг дзурдуат. Уогӕ уӕхӕн устур куст фӕккӕнуй ӕнӕгъӕнӕ коллектив. Федарбай ӕмбурд кодта еунӕгӕй 15 анзи дӕргъи. Дзӕгъӕли нӕ фӕцӕнцӕ ӕ хуӕнхбӕсти ӕма кӕмтти балчитӕ дӕр. Дзурдуатбӕл косгӕй имӕ фиццаг рӕстӕг фӕккастӕнцӕ Кцойти Аркади ӕма Хъӕбӕлоти Казимир. Абони ӕнцон уавӕртӕ нцӕ, ма мӕнӕ гьенур уӕхӕн дзурдуат аразунмӕ дӕр уавӕртӕ берӕ фенцондӕр ӕнцӕ. Уӕдта Уӕхӕн уавӕртӕ нӕ адтӕй, ма уомӕ гӕсгӕ ба бунтондӕр ба ма дзурдуат аразӕг е хъӕбӕр зин адтӕй. Фал иннердӕги ба цӕмӕдессаг куст адтӕй, мӕхемӕ дессаг фӕккӕсидӕ. Хӕдӕгай аразун дӕр ӕй Секъинати Акими туххӕй райдӕдтон. Еу рӕстӕги ахур кодтан ма арӕх фембӕлианӕ. Е уогӕ историон факультетти ахур кодта. Ма еу хатт мӕмӕ уотӕ бакодта. Мӕнӕ, зӕгъгӕ, уӕхӕн дзурд ба зонис, зӕгъгӕ. Ма мин чидӕр дзурд загъта. Ма зӕгъун чердигонау, ма зӕгъгӕ кӕдзос дигоронау. Ма зӕгъун куд зӕгъ, дессаг мӕ фӕккастӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг уруссагау дууӕ дзурди зонун, ӕрмӕст дигоронау фӕдздзорун, ма зӕгъун, дигоронау цидӕр дзурдтӕ нӕ зонун, зӕгъгӕ. Ма зӕгъгӕ, цӕмӕ, зӕгъгӕ, уӕхӕн дзурдтӕ ма нӕмӕ берӕ ес, ма, ма мин еу дууӕ дзурди загъта, ма сӕ уони дӕр нӕ зудтон, некӕд фегъустон. Ма мӕм мӕмӕ куддӕр дессаг фӕккастӕй, куд уӕхӕн дзурдтӕ дӕр ма ес. Ма сӕ ниффинстон. Ма удта иннӕ мадӕ бафарстон, зӕгъун, ахуӕн дзурдтӕ зонис. Ма куд нӕ зонун, зӕгъгӕ, ма мин сӕ балӕдӕрун кодта. Ма хеуӕттӕ ӕмбурд кӕнун райдӕдтон, ефстагмӕ кӕм игъосуй ма чи дзурдтӕ нӕбал дзорунцӕ, уони. Уони фӕрци ба иудта рахызтӕй дзурдуатмӕ. Хече дзурдуат уогӕй кӕд ӕз бацӕттӕ кодтон, уӕддӕр хъиамӕт ба еунӕг мӕн хъиамӕт сӕнӕ есуй туххӕн ӕма берети фӕрци рацудӕй. Еуӕрдӕги и дзурдтӕ кай, уони берӕ дзурдтӕ сӕ лӕдӕргӕ дӕр нӕ кодтон, нӕ зудтонцӕ, куд тӕлмац кӕнгӕ цӕуй. Ма мин дзурдтонцӕ хеуотемӕй, удта беретӕ зудтонцӕ ӕмбурд ке кӕнун. Дзурдуат дзурдтӕ. Ӕма мин сӕхуӕдтӕ дзурдтӕ хӕхтӕ ӕрбахӕссиуонцӕ мӕнӕ ахуӕн дзурдтӕ дӕмӕ ес, зӕгъгӕ, венӕ, зӕгъгӕ, ма уони фӕрче ирӕзтӕй. Ӕнӕ компьютермӕ бахӕсгӕй тагъд рӕстӕги нӕма адтайдӕ, уой туххӕн ӕма гьенур сӕ нӕ финстон карточкитӕ, ма ечи карточкитӕ ба гьенур адтӕй мӕмӕ 15 сумки дзаг ечи карточкитӕ. Ма хеуони исӕвӕрун нӕ гъудӕй, райвӕрун нӕ гъудӕй алфавитмӕ гӕсгӕ. Ма еу хатт мӕнӕ аспирантури ахур кодтон, уотемӕй ма сӕ мӕ хӕццӕ цалдӕр сумки фӕххастон, зӕгъун, уоми рӕстӕг мин ку ауӕдтӕ ӕвӕрдзӕн. Ма ма хуӕрӕ еу къомнӕтӕ адтӕй коммуналке. Ма ӕз уоми цардтӕн. Ма ӕсинхон кай. Ӕртӕ бийнонти цардӕй ечи коммуналке. Ма сӕ туг баниуазта. Ма ӕз ба ечи карточкитӕ пъолбӕл дӕр, уӕдта ма хуссӕнбӕл дӕр, стъолбӕл дӕр нӕ райвардтон ма сӕ уотемӕй дин игъосун ма телефони ку дзоруй редазайгӕ. Вот у нас в квартире шеф осетинской мафии. Ма зон кӕд герис кӕнуй, мӕн тӕрсун кӕнуй, зӕгъгӕ, уотӕ. Вот ма еу 15 минути разы уотемӕй ба ма автоматти хӕццӕ ку рбагӕпп кӕниуонцӕ. Амон. Кӕми нифсардайуонцӕ, дӕр надтӕй ма сӕ къах исесиуонцӕ уотемӕй, ма атӕ, зӕгъгӕ, чинцӕ, зӕгъгӕ. Ма зӕгъун картотека, ма дан, зӕгъгӕ, цӕй картотека. Ма зӕгъун на на всю банду, зӕгъун. Уотӕ ма равналдтонцӕ, ма исистонцӕ, ма еу къуар карточкемӕ ку ркастӕнцӕ, балӕдӕрдтӕнцӕ. Ма рацудӕнцӕ ма баймӕвзӕстонцӕ мӕбӕл ӕрбадзорӕ, зӕгъгӕ. Дууинӕймаг ӕнзти райдайӕни ба фӕззиндтӕй ами дӕр компьютертӕ. Ма еунӕг министр экономикӕ куста Валерий Баликъоти. Ма уонӕмӕ еунӕг компьютер адтӕй, ма мӕнӕй уой дӕр, е дӕр ечи компьютер чидӕр организаций ӕфстау райстонцӕ, рӕстӕгмӕ дан нӕмӕ раттетӕ, зӕгъгӕ. Ма уоймӕ мӕ равардта. Уоми ба берӕ ӕнцондӕр адтӕй. Хеуӕттӕ се центр дӕр фӕззиндтӕй компьютерти программисти, сӕ разамонӕг ба адтӕй Гамати Валоди, зӕгъгӕ, задӕлескаг. Ма алфавитмӕ гӕсгӕ сӕ райвардта. Иуылдӕр кусӕм едимӕ, зӕронд ӕрмӕджытимӕ, этнографический материал, фольклорный. Мадживайы зӕронд ныхӕстӕ бирӕ. Мӕ лӕг гӕнӕнимӕ йӕ мидис обон дӕр обон моушены хосӕй пайда кӕн, фӕлӕ йӕ мидис фӕивы. Мӕлӕг стыхсы, фӕлӕ контексты нӕ боды. Ма уӕд Федор жырдот кройсой. Моджуо уигӕнӕн нӕй. Ой розмӕ мӕнӕ иу чызгимӕ ед кодтон. Шыдӕр ныхос уыд йохам тынг стӕммӕзӕн. Федормӕ мо уигӕнӕн нӕй мӕм уыдис. Чи йыл нӕ куыста, уый ӕнӕ бомборджы миддӕмӕ. Райбар жырдтар ӕмбырд кӕ. Тынг кусог у. Нӕ уидӕрӕй кой финой кӕнуд омыджын йӕхимӕ кабинеты ма исты кус кӕнуд архивы кӕнуд мӕнхом. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй мӕнӕ иславар. Зонун мӕ мадӕлон ӕвзаг, фалӕ куй фӕккӕсун, уӕд берӕ зӕгъдтитӕ ма берӕ дзурдтитӕ. Кӕддӕр сӕ гъуди кодтон, фалӕ нӕуӕгӕй бабӕй мӕ зӕрди рафтуйунцӕ. Устур хъаурӕй ма устур ӕнхусӕй ечи киногӕ махӕн. Мӕнхӕми хачи республики ка цӕруй ма дигорон ӕвзаг ка зонуй, уонӕн ӕй устур ӕнхус хачи киногӕ. Хъуамӕ алли хӕдзари дӕр уа хачи киногӕ. Федари дзурдатӕй ӕвӕдзи айдагъ мӕнӕ нӕ Иристон нӕ пайда кӕнунцӕ, фал си беретӕ пайда кӕнунцӕ. Ечи еунӕг дзурд ка уӕддӕр ӕййивд ку цӕуа, уӕд ӕвӕдзи еу рауӕн фӕббадуй, иннӕ рауӕн ба нӕбал фӕууайуй ӕнхӕст. Ма си ӕгасдӕр пайда кӕнӕн. Ӕддайдагъ нӕ Иристони нӕ, фал берӕ нӕ не стур Уӕрӕсей къумти дӕр удта ма фӕсарӕнти дӕр устур устур кадӕ ин кӕнунцӕ, удта ин ӕгасдӕр устур арфӕ кӕнунцӕ федарӕн. Уый тынг зын куыст у, уымӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр дыгурон ӕвзаджы уыйас литературӕ нӕй, мӕ дзы бирӕ не ссардзынӕ. Иронмӕ уӕддӕр, уӕддӕр литературӕ тедта, фӕлӕ, фӕлӕ уый та иууылдӕр йӕхӕдӕг фӕкуыста ӕмӕ сӕ сымбырд кодта. Уый тынг зын у, уымӕн ӕмӕ ахӕм хъӕздыг литературӕ нӕй, ӕмӕ дзы цыдӕр дзырдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, не ссардзынӕ. Айтӕй цы уӕддӕр ӕмбырд кодта, кодта ӕмӕ дзы сымбырд кодта. Уый мӕнӕ диссаджы скъуыхт адӕймаг у, уымӕн ӕмӕ Херодӕттӕ сымбырд кӕм сӕ мӕ сӕ дзырдуаты бахӕссӕг. Хойраджы хъӕздыг ирон ӕвзаг уӕддӕр дарддӕр иннӕ фӕлтӕрдӕн базондзысты. Дууӕ мин цуппӕрӕймаг анзи Федар багъӕуай кодта филологон наукити кандидати ном. 2000 инсӕймаг анзи ба филологон наукити доктори диссертаци специалисттӕ устур аргъ искодтонцӕ ӕ куститӕн. Зундгонд ахургӕндтӕ адтӕнцӕ, се хсӕн еу академик дӕр адтӕй, Топорков, зӕгъгӕ. Раст ин ку зӕгъон, уӕд уоми мин берӕ ӕнцондӕр адтӕй, уой туххӕн ӕма еуӕрдӕги зӕрдхӕлар адӕн адтӕнцӕ уоми. Иннердӕги ба уони зонундзийнӕдти къӕпхӕн бӕрзонддӕр адтӕй ма сӕ цӕстӕнгас кай е ӕндӕрхузи адтӕй. Ма оппоненттӕ ка адтӕнцӕ, етӕ дӕр сугъзӕрийнӕ адӕм разиндтӕнцӕ. Мӕнӕ сӕ еу Гутнов Адам, зӕгъгӕ, кӕсгон фольклорист, доктор наук. Мӕхуӕдӕг чи нӕ бафеппайдтон, мӕ куысти уони дӕр ма бафеппайдта, ма уони дӕр ма вот ма хуӕрзӕрдӕмӕ раргом кодта. Уӕдта Тамара Басангова, зӕгъгӕ, хъалмухъаг хъалмухъи Елистай наукон косӕг. Е дӕр еуотӕ лӕмбунӕг бацудӕй, удта зӕрдхӕларӕй. Ма расагӕ е ба мин зӕгъгӕ дӕр кодта хенур мӕмӕ раздӕр дессаг кастӕй хенур Нарти кадӕнгитӕ хенур сӕ разӕй чи скодтонцӕ, чи дессагӕй чи ес зӕгъгӕ. Фал зӕгъгӕ дӕ диссертаци ку бакастӕн. Хеуӕттӕй зӕгъгӕ хеуӕт балӕдӕрдтӕн Нарти кадӕнгитӕ чинцӕ зӕгъгӕ ма куд дессагӕнцӕ. Хеуй ма зӕгъгӕ нур ба зӕгъгӕ ме ргом раздахдзӕн зӕгъгӕ уотӕ. Мӕнӕ хенур ки багъӕуай кодтон мӕ диссертаци. Е мин уойбӕрцӕ ӕхцӕуӕн на адтӕй, хенур ечи загъта куд ӕхцӕуӕн адтӕй, уотӕ. Много лет мы являемся с Федаром членами жюри на шугреновских чтениях. Поражаюсь его терпимости и поражаюсь его неподдельному интересу к каждой исследовательской работе. Мы сидели, и он внимательно слушал каждый раз эти выступления учащихся, радовался, если они были удачные, огорчался, если там что-то было не то. Но мягкость, терпимость и благожелательность, доброжелательность всегда это вот отличающие его качество характера. Вот это искренняя преданность своим корням, своему фольклору, своему языку. Вот это как бы он охранитель на нашего языка. И вот все эти качества достойны того, чтобы он вошел в историю, в историю. А он уже вошел в историю своими трудами. Солистка Ариана Таказова за пультом Заурбек Пулькаев. Мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбон дӕр гъогӕ мӕ райгурцӕй нӕ гъуди кӕнун, фал мӕхе кӕдӕй гъуди кӕнун, уӕдӕй музыкӕ хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй, берӕ уарзтон зарун дӕр. Заргӕ нӕ кодтон уогӕ, фал некӕддӕр азардтон, кафгӕ дӕр некӕддӕр акодтон. Фал ӕвӕджи ечи меддуйне кӕмидӕр исӕзмалдӕй, удта сӕмӕ дӕр гасӕ дӕр музыкалон ӕнцӕ. Ачи зӕнхӕбӕл фиццагидӕр адӕймаг ӕй амондгун ӕ кӕстӕртӕй, ӕма федарӕн ба етӕ ӕ зӕрди фӕндон рауадӕнцӕ. Алана Таказова, класс профессора Юрия Васильевича Воронцова. Сюита из балета «Сказание о Сердоне». Минкъий ма ку адтӕй, ку райдӕдта, уӕд фиццаг къласмӕ ку базудӕй, уӕдта еу ӕхуӕдӕг чидӕр ӕргъуди кодта музыкӕ. Ма мин нӕ баруагӕс ӕй. Кӕд зӕгъун, кӕмидӕр ӕй фегъуста ма цума ӕхуӕдӕг ӕй ниффинста, уотӕ цӕгъдуй. Ма мӕ хӕццӕ ами Ӕлборти Феликс куста. Ма уомӕ ӕрбахудтон. Баймӕ зӕгъун, ае зӕгъун, ӕцӕгӕй ӕхе ӕви зӕгъун, мӕ сайги кӕнуй. Ма имӕ байгъуста, но зӕгъгӕ, ӕхе ӕхуӕдӕгтӕ ӕхе финстанӕй. Некӕд син загътон мӕнӕ хеутӕ нӕмӕ фӕндадтӕй мӕн надбӕл рацӕунцӕ, уой сӕхе надбӕл рацудӕнцӕ, ма сӕ музыкӕбӕл ке зӕгъун гъӕуй, мах нӕхуӕдтӕ ниввардтан. Мах зӕрди уотӕ адтӕй, ма сувӕллони уӕддӕр багъӕудзӕй, зӕгъгӕ, ӕхе ирӕзтадӕн, зӕгъгӕ, ӕхецӕн уодӕнцойнӕн музыкӕ пайда уодзӕй, зӕгъгӕ. Фал фӕццалхӕнцӕ, ма сӕхуӕдтӕ гъенур абони сӕ дууӕ дӕр фӕцӕнцӕ консерваторий Мӕскуй. Ма сӕ ку бафӕрсун, нӕ фӕсмон кӕнтӕ, зӕгъгӕ, уӕд уотӕ ракӕнунцӕ, гъома ӕндӕр естӕбӕл рацӕуджан, зӕгъгӕ, е, зӕгъгӕ, нӕ гъудий дӕр нӕй, лӕдӕргӕ дӕр ӕй нӕ кӕнӕн, гъома ӕндӕр естӕбӕл куд рацудаййанӕ, уой, зӕгъгӕ. Ма ӕхцӕуӕн мин хъӕбӕрдӕр ей, ма сӕ зӕрди фӕндонбӕл ке рацудӕнцӕ. Федарӕн устур арфӕ кӕнӕн ӕнхӕсти кӕнуй фондзӕма ӕртинсӕй анзи. Ма нин Федар берӕ дзӕбӕх куда, ма нин берӕ тӕлмацтӕ куд искӕна, берӕ дессӕгтӕ ма нин куд истӕлмац кӕна, уӕдта мадӕлон ӕвзаг кудӕй фӕндуй, уӕдта мӕнӕ куд хӕссуй бӕрзонд ӕвӕрдӕй, Хечи бӕрзонд ӕвӕрдӕй май берӕ рӕстӕги куд рахӕсса, ковӕн ин нӕ сӕртӕй ниллӕг, Хуцауӕн фулдӕр ӕма фулдӕр хъауритӕ раттӕд, удта бантӕсундзийнӕдтӕ. Йӕ цӕст уарзы алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй алчидӕр, алчидӕр фылдӕр базона, фылдӕр ныффысса ӕрмӕджытӕ, монографитӕ. Зонады бӕрзӕндтӕм кӕй схиздзӕни, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын ӕппындӕр. Фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ адӕм чи сты, адӕм, нӕ Ирыстоны адӕм, фылдӕр фехъусой, фидар цы зоны, уыдон. Мӕнӕ Дыгуры комы тыххӕй, ирӕтты тыххӕй, нӕ хуссар ӕфсымӕрты тыххӕй хорз сӕ зоны уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ сӕ фылдӕр дзурӕт адӕмӕн, кӕй мӕ фӕнды. Берӕ ӕнзти рӕсугъдӕй, нивгунӕй йӕ бон куд уа никки фулдӕр гъуддӕгтӕ кӕнун, ечи нивӕ ин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Чи кинугитӕ рауагъта, уонӕбӕл ма никки фулдӕр куд бафтауа, ма ечи кинугитӕ ба махӕн устур хъаурӕ ма ӕнхус куд уонцӕ, е уотӕ мӕ хъӕбӕр фӕндуй. Федар ирон царды ӕвӕрдмӕ гӕсгӕ йӕ лӕджы кармӕ бахӕццӕ ис, фӕлӕ алчи уыцы кармӕ бахӕццӕугӕ ӕмхуызон хуынтӕ нӕ бахӕссы нӕ культурӕйӕн, нӕ гъдауы, нӕ алы хъуыддаджы дӕр. Федар та егъау хуынтӕ бахаста ирон дзырды, ирон аив дзырды хӕзнадонмӕ. Адӕймагӕн ӕ царди ӕнзтӕ бӕрӕг ку нӕ даронцӕ ӕхсӕнадӕбӕл, уӕд рӕстӕгӕй ӕндӕр нечи нцӕ. Тахъазти Федарӕн бацӕнцӕ 65. Ӕ лӕги карӕмӕ бацудӕй ӕма ни ӕруагӕс кӕнуй, ӕ фидиуӕзӕгӕн ма берӕ хуӕрзти ке бацӕудзӕнӕй.